Teb pob kws na. Peb noj su na, los ze kawg. Ib ntsis mam thaij thaum teb saib na, yog peb tuaj txog li zog, peb los li zog thiab, hnub no kuv los tau li zog. Tsawg tsawg mov na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws noj mov lom zem tshaj plaws na, tus no kuv tus muam. Cov tom no yog kuv cov txiv ntxawm na. Rub ze nej saib peb tsis muaj dab tsi noj. Nqaij rog, cov nqaij rog xyaw zaub na, cov nyob hauv tes hauv tshaj plaws na. Yog tais mov. Kuv tus me nyuam quaj heev, tus me nyuam kuv tus. Nyob ib tshoob puag tom no, ib tshaj plaws li ntawm peb muaj 20 ntau leej na. 30 ntau leej yom. Tsum lawv ib xyoo muaj ib zaug ces ua kom tau noj tau haus. Zoo tshaj plaws ntawm no sawv daws tuaj noj mov ke. Npaj, txiv neej zaum zaum tom no cas zaum koj. Kuv los, npaj. Ib yog hom cawv yog peb mas, peb mas kev no mas kev haus cawv lub zaum no yuav haus kom lom zem. Peb mas haus cawv thiaj lom zem. Nrog koj yawm txiv zaum no. Zaum kiag koj yawm txiv tshaj no. Ntawd mas ib chim tej mam ua. Zaum kiag, zaum kiag. Puab kiag koj yawm txiv mas thiaj muaj ceem. Tuaj hluas yam hais laj li. Cov hluas no yam laj hais li. Koj tau kuj. Zaum no mas peb noj su mas peb haus cawv lom zem kawg. Yog hais qhov teb cov na peb tuaj no yog txoj kev lom zem. Peb Hmoob xab maim txhiab 21 no mas lom zem kawg na, ua liaj ua teb pov zog ib yam li mus lom zem na. Peb lub zos mas yeej tsawg tsawg, peb lub zos tuaj tag nrho na. Peb lub zos mas yeej tuaj tsawg tsawg ib yam li ib txwm Hmoob yeej nyob raws li no xwb, peb mas yeej nyob rau kev, peb hais yeej txoj kev vam meej, peb sib koom siab sib thooj siab tshaj plaws na. Tuaj tag nrho yeej tsis tshuav ib tse neeg li cas na. Peb ua ib tag kis no mas yeej hais ua teb ntawm no qhov no, ntawm tsob tauj no los rau ntawm cov dawm zeb no, qhov no kiag nram tsob xyoob no los rau ntawm cov pob zeb no los mus lawm pem hav zoov no, cov teb chaws cov zaub pem no, cov zaub peb tsev mus rau puag saum laj saud. Deb heev os, tsis yog ze na. Rau sab ntawm no na, sab tom ub mas yog lawm li os, kiag qhov pom ntawm ntsej muag kuv taw tes no los rau ntawm no kiag. zaj pob zeb ntawm no, ib yam li ntawm yog hoob zaum no los hauv no yog peb li, peb tag kis npaum no kuj ua lom zem heev. Ces peb tab tom noj su na, pom koj lawm. Tau pom heev. Tau lawm. Peb txoj kev Hmoob txoj kev khwv noj zoo li no na, kuv qhia nej lom zem heev. Yog peb tab tom noj peb caug tag nrho mas, peb cov nqaij rog, cov nqaij rog lag ntsev os, ua ib txhis ib xyoos es muaj na. Nqaij rog lag ntsev ua xyaw zaub na, zaub hau, zaub kib, zaub qaub, xyaw zaub qaub. Txhua yam na, cov pib cawv no lawv tseem nqa pib tau hauv cawv siab tus tab tom hauv cawv na yog. Cawv nyob tom ne, zoo siab tshaj plaws na, sib ntsib nej no ib chim peb mas kuv muaj teb kuv mam li rov qab tso nej saib na yog. Muaj teb mas soob ib yam li peb sib mloog txog peb teb chaws kwv tij Hmoob nyob toj siab na yog. Puab dab quaj tim roob tuaj nej puas hnov na, puab dab tseem tab tom quaj puab daus.